kalau kita ingin tahu, bertanya kita kepada dirinya. Jangan kita membaca di luar. Masuk kita ke dalam dirinya itu. Apa maksud yang sebenarnya? Ya. Ini dengan membaca buku saja, oh ini sesat nih. Dengan melihat video saja, oh ini sesat nih dah. Akhirnya apa? Dengan kata-kata dia memfatwakan sesat, maka Abu Mansur al-Halat tadi, dihukum bunuh kena fatwanya tadi itu. Padahal dia dangkal pemahamannya. Ah begitulah CCTV Jenar juga begitu. Ya. kena yang dibunuhnya, yang dimatikannya tubuh padahal diriku ini bukan tubuh. Aku ini bukan tubuh. Kalau aku bukan tubuh, maka aku hidup. Bagaimana awalnya begitu akhirnya? Kerana aku itu bukan tubuh Akan tetapi aku itu adalah ruh Ruh itu tiada lain adalah dia itu Itu rahasianya Saking tingginya ilmu Sesiti Jenar ya, Ibn Arabi Abu Masar Al-Halat Dan Abu Yazid Al-Bustami Saking tingginya Tidak tercapai Terjangka oleh orang Oleh orang-orang syariat Dia hanya mampu memandang yang zuhir saja, mampu memandang yang wujud saja, saking tingginya. Sampailah mereka mengatakan sesat dan kafir di situ. Padahal Nabi mengatakan apa? Ya. Ah, siapa yang menuduh seseorang itu adalah sesat, kafir itu ada suatu kepasikan kata Rasulullah. Apalagi sempat membunuhnya. Ah, itu sudah zolim kali itu bapak ibu. Nah, jadi jangan dengan kedangkalan wawasan kita memahami rahasia-rahasia Allah itu sehingga kita berpatua mereka sesat dan kapi dan neraka. Ya. Padahal amal mereka sendiri belum tentu diterima. Ya. Diri mereka sendiri mereka tak mampu menjaminnya. Tapi mereka mampu menyesatkan orang, mengkapirkan seseorang, dia aja yang selamat. Nah, itu yang berbahaya itu. Ya, merasa dirinya benar. Nah, itulah sifat munafik itu. Nah, jadi sifat munafik itu salah satunya, merasa dirinya yang paling benar. Kenapa merasa dirinya yang paling benar? Ketika ilmunya sudah tinggi, menurut dia. Kalamnya menjadi fatwa. Kalamnya menjadi hujah. Ilmunya menjadi rujukan. Ah, itulah yang membuat hijab batu penarung bagi dirinya. Di mana letaknya hijab dan batu penarung bagi dirinya ketika ilmunya sudah tinggi? Ilmu menjadi sandaran dalil, ilmunya di sanatnya. ilmunya menjadi hujahnya. Ketika itu dia sudah mengaku menjadi hakim Tuhan. Sudah mengaku menjadi jaksa Tuhan. Sudah mengaku menjadi wasit Tuhan. Apa sebabnya dia telah mengaku jadi jaksa Tuhan, hakim Tuhan? Jaksa Tuhan. Karena ilmunya sudah menjadi rujukan. Ya, ilmunya sudah bisa difatwakan. Ilmunya sudah bersanat katanya. Ah, di situlah dia merasa menjadi hakim Tuhan, jaksa Tuhan dan wasit Tuhan. Kalau tidak sesuai dengan ilmunya, kafir sesat dan neraka itu. Padahal orang yang dikafirkannya itu adalah orang yang bermahabbah kepada Allah. Orang yang disesatkannya itu adalah orang yang tidak berjarak dengan Allah. Orang yang kafirkan itu orang yang hatinya benar-benar sudah berkekalan dengan Tuhannya. Anilah berbahaya itu. Inilah pesannya Allah kepada kita. Kalau kita mengaku ilmu kita dalam menjadi jaksa Tuhan, hakim Tuhan. Apa kata Tuhan? Siapa yang datang menghadap aku dengan ilmunya? Ilmunya itu akan aku tanya. Siapa yang datang kepada aku dengan amal ibadahnya, amal ibadahnya akan aku hisap. Dan siapa yang datang kepada aku dengan makrifatnya, juga makrifatnya akan aku tanya. Benar tak dia mengenal aku atau sebatas ucapan kata-kata saja. Tapi siapa yang datang menghadap aku dengan diriku, tidak aku tanya dia, tidak aku hisap dia. Itu adalah hak dan urusan aku karena akulah yang lebih tahu, kata Tuhan. Nah, jadi jangan kita terhijab dengan ilmu kita. Jangan kita bertuhan dengan ilmu kita. Ya. Karena Allah senantiasa selalu menurunkan rahmat, karunianya kepada orang-orang yang dia pilih, Bapak Ibu. Ya. Jadi ilmu yang diberikan Allah itu hanya sebatas yang diberitahu. Lebih banyak lagi ilmu yang belum diberitahu oleh Allah kepada dirinya. Oleh karena itu, jangan kita merasa lebih dari yang lain. Jangan kita merasa paham. Lebih benar kita daripada yang lain. Ah, ini mesti pahami. Jadi jangan kita merasa tinggi dan merasa lebih itu. Ah, ini yang dikatakan oleh Ibnu Atwa'ilah itu. Iza fatahalaka wijihatan, falatubwalim ma'aka inkola amaluk. Apabila Allah sudah mengetuk hatimu dengan makrifat, Allah dah bukakan rahasia hatimu tentang Allah, tentang dirinya, maka tidak mengapa. Kalau amal-amal sunatmu itu masih sedikit, tidak nah, mengapa. Itu apabila Allah telah membukakan hatimu dengan rahasia-rahasia dirinya itu. Ah Tidak mengapa kalau amal kita masih kurang, masih sedikit. Sebab apa? Ketika Allah membukakan rahasia dirinya kepada diri kita, Bapak Ibu, itu sangat bernilai daripada ibadah yang kita lakukan sebagai bentuk penyerahan diri kita kepada Allah. Kalau yang ibadah yang kita lakukan ini sebagai penyembahan, sebagai bentuk penyerahan kita kepada Allah. Maka lebih bernilai lagi lah orang-orang yang Allah berikan ke dalam hatinya itu ilmu makrifat tadi dibandingkan banyak amal ibadah tapi belum bermakrifat kepada Allah. Maka disinilah dikatakan oleh Rasul: Tafakarussaa khair min ibadati sabiina sana bertafakkurnya kamu sesaat tentang Allah, menilik kamu ke dalam diri tentang Allah. Siapa Allah, siapa diriku? Kalau Allah itu wujud nyata dan zahir, mana wujud nyata dan zahir itu? Karena setiap yang wujud bisa dilihat. Kalau Allah bisa dilihat, lalu tak mampu kita melihatnya, anim kamu belum mampu mengenalnya dengan pengenalan sempurnanya. Ani yang kita pahami tadi. Sehingga tidak ada lagi yang terpandang dan tertilih itu hanya Allah saja disitulah rahasianya, ya, bertafakur sesaat itu lebih baik daripada ibadah 70 tahun lamanya, tapi tidak mengenal Tuhan. Apa maksud Ustaz? Kita lakukan sholat sunat selama 70 tahun lamanya. Namun kita tidak mengenal Allah. Lebih baik, walaupun kita tidak amal, melakukan amal sunat 70 tahun, lebih baik lagi sesaat waktu yang kita gunakan untuk mengenal Tuhan itu lebih baik daripada ibadah 70 tahun tapi tidak mengenal Tuhan. Ini yang ditekan kalau ilmu atau ilah itu. Iza fataha Wajhaka iza fatahalka wajahaka minata aruf, falatubali ma'ahka in kala amaluk. Kalau Allah sudah ketuk hatimu, Allah dah bukakan, Allah dah kenalkan rahasia dirinya kepada kita. Atak mengapalah, kata Tuhan. Walaupun amal sunnahmu masih sedikit, bukan Ustadz melarang bapak ibu ya, jangan salah nanti memahaminya. Bukan Ustadz melemahkan amaliah bapak ibu, ya. Karena Amalia yang kita lakukan sebagai penyerahan, penyembahan kita kepada Allah itu belum apa-apa jika Allah benar-benar membukakan rahasia dirinya kepada diri kita ini daripada beramal tidak mengenal Tuhan itu, itu maksud Ustadz itu. bukan melemahkan amaliah kita maksudnya bukan begitu maksudnya nah, kalau bahasa yang jelasnya ya beramal tiada berilmu itu enggak ada ruhnya beramal tanpa berilmu tidak ada jiwanya beramal tanpa ilmu itu mati mana ruhnya ibadah mana ruhnya amal ruhnya ibadah dan amal itu itulah pengenalan diri kepada Allah itu yang mesti dipahami Sehingga tidak ada yang mesti kita sombongkan, tidak ada yang mesti kita ujubkan, apalagi beramal dalam rangka menuntut-nuntut Tuhan. Ya? Nah, kalau kita beramal menuntut-nuntut Allah, apa kata Allah? Falaulah, walaulah, walaulah fadlullahi alaikum warahmatuhu min ahadin khasirin. Kalau bukan kena karuniaku, kalau bukan kena rahmatku, kalau bukan karena anugerah Aku kepada dirimu, maka tidak mampu kamu melakukan amal ibadah dan ketaatan kepada Aku. Jadi, jangan kita berpaham amal ibadah yang kita lakukan itu, walaupun sebesar zarah. Jangan kita berpaham bahwa amal itu kena kemampuan usaha dan ikhtiar kita. Jangan berpaham seperti itu. Sebesar zarah amal ibadah dan ketaatan yang Bapak Ibu lakukan, bukan karena kemampuan Bapak Ibu bukan karena usaha dan ikhtiar Bapak Ibu. Akan tetapi seluruh amal ibadah yang kita lakukan itu sebenarnya semata-mata karena anugerah, kasih sayang dan pemberian Allah kepada kita yang dipilihnya tadi itu. Baru kita bermain rasio dan logika. Nah, ini seantarkan bermain rasio dan logika. Kalaulah sebesar zarah amal kebaikan yang keluar dari diri kita ini bukan karena usaha dan kemampuan kita, akan tetapi semata-mata kena karunia dan anugerah Allah kepada diri kita pantaskah kita layakkah kita menuntut-nuntut Allah dengan amal ibadah yang kita lakukan tidak layak dan tidak pantas di mana tidak layak dan tidak pantasnya ibu-ibu. kita tuntut Allah dengan amal kita bu lihat dulu ajak berpikir dulu tidak pantas karena kan semuanya dari Allah Iya, sangat tidak pantas dan sangat tidak layak. Di mana letaknya sangat tidak pantas dan tidak layak? Karena sebesar zaru amal kita itu semata-mata karena pemberian Allah. Itu kena karunia-Nya, itu kena rahmat-Nya. Kalaulah semua amal kita itu kena karunia dan rahmat-Nya, salat kita kena karunia-Nya, puasa kita kena rahmat-Nya, Zakat haji kita semuanya bentuk kasih sayangnya, maka tidak pantas dan tidak layak dituntut Allah itu dengan amal-amal kita. Ah, itu mesti dipahami. Sehingga kita beribadah itu tidak lagi berdagang. Kita beribadah itu tidak lagi bernegosiasi. Kita beribadah itu tidak lagi tawar-menawar, apalagi beribadah melakukan intervensi terhadap Tuhan. Haram betul itu Bapak Ibu. Sudah salah cara kita bertuhan kepada Allah kita jadikan Allah sebagai roh kita supaya Allah menjadi budak nafsu kita ini berbahaya kan banyak orang mengaku hamba Allah tapi dibalik pengakuannya Allah dijadikan sebagai hamba buat dirinya Allah wajib patuh kepada aku Allah mesti turut kepada aku kalau tidak awas Nah, ada ngancam Tuhan itu dah Yang ngancam Tuhan itu dah masa Allah diancam-ancam bapak ibu Ya, dituntut-tuntut. Tidak ada hak kita, tidak ada pantasnya kita menuntut Allah. Kita ini hidup kerana dia. Kita melihat kerana dia, kita mendengar kerana dia. Kita beramal kerana dia. Maka tak pantas itu Bapak Ibu. Nah, begitu memahaminya. Uh, Bapak Ibu, ya. Apa yang disampaikan oleh Abu Mansur Al-Halat, Syekh Abu Yazid Al-Bustami, ya, Ibnu Arabi, Ar apa yang mereka katakan dengan bahasa hulul, itihad, wadah telujud, dan lain sebagainya itu sebenarnya untuk menyatakan bahwa Allah saja yang mesti terpandang dalam hidup ini. Nah, tujuannya apa supaya Allah terpandang namanya ini? Untuk memurnikan akan kesaan ketunggalan Allah. Sampai-sampai dikaji oleh mereka, bagaimana supaya terpandang Allah, kenalilah diri. pasti terpandang Allah itu. Matikan diri, pasti terpandang Allah itu. Fanahkan diri, pasti terlihat Allah itu. Kenalilah sifat diri, pasti terlihat Allah itu. Kenalilah nur, awal mula kejadian itu, pasti terpandang Allah di situ. Karena Allah yang ahad dan tunggal itu, Bapak Ibu, dah panik aku, ha? Itu saja Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Mudah-mudahan Allah berikan kita pemahaman dan anugerah sehingga dengan pemahaman dan anugerah itu kita mampu memahami akan si amal dan sejati diri. Hanya Allah lah sebenarnya. Kul huwa Allahu ahad. Bilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.